Хальхи вӑхӑтра интернетсӑр пурӑнма йывӑр пек туйӑнать. Урама тухмасӑр тӗрлӗ тавар туянса киле кӳрсе килеҫҫӗ, вӑрӑм черетре тӑмасӑр тухтӑр патне ҫырӑнма, ача валли тӗрев укҫи илме май пур тата ытти те. Ҫапах та аякра хӑш-пӗр ялта интернет мӗн иккенне пӗлменнисем те пур иккен. Республикӑра пурӑнакансене цифра ҫӑмӑллӑхӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗнчи цифра экономики наци проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ ялпа поселокра интернет юписене, мобильлӗ ҫыхӑнӑвӑн база станцийӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Йӑлӑмри Сосновка шкулне кӑҫалхи ака уйӑхӗнче пӗрлехи ҫыхӑну тытӑмне кӗртнӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе вӗрентекенсем те, шкулта ӑс пухакансем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те ырласа йышӑннӑ. Интернет пулӑшнипе пире шкулта та ӗҫлеме ҫӑмӑллансах пырать. Ачасем те тӗрлӗрен онлайн-конкурссене, олимпиадӑсене ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Манӑн класран 90 процент ачасем Учиру платформӑра ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗрен лайӑх вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Интернет пулӑшнипе электронный дневника кура ашшӗ-амӑшӗсем те ачасем мӗнле вӗреннине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Олимпиадӑна хутшӑнакансен, унта ҫӗнтерекенсен йышӗ тӳрех ӳснӗ. Куҫӑмсӑр майпа тӗрлӗ конкурсра хӑйне тӗрӗслекен те нумайланнӑ. Экзаменсене хатӗрленме те ҫӑмӑлрах пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлекен интернетпа, тет Артем Иванов. Вӑл тӑххӑрмӗш Я класра вӗренет. Шӑпӑрлансем мӗнле сайтра ларнине тӗрӗслет ҫак пӗрлехи тытӑм. Ростелеком унта тӑватҫӗр тӗрлӗ учреждение кӗртнӗ. Мобильлӗ ҫыхӑну поселокра коммутаци контейнерӗнчен пуҫланать. Унтан оптоволокно шкула, кайран тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра, почта уйрӑмне лекет. Ҫак тапхӑрта кунта 228 телефон станцийӗн номерне тата 144 интернетпа ҫыхӑнмалли технологие кӗртнӗ. Каярах Атӑл леш енче тата хулара пурӑнакансем интернетпа усӑ курнӑ шая тӗрӗслесшӗн эпир. Цифра танмарлӑхне татса парасси федераци проекчӗпе Северный поселокра пӗлтӗр вышка лартнӑ. Кунта пурӑнакансене тӳлевсӗр интернетпа тивӗҫтерет. Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри филиалӗн директорӗ Евгений Макогонов пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫак вышка Wi-Fi ҫыхӑнӑвӗпе 300 метр таран тивӗҫтерет. Усламҫӑсем те ку ҫӑмӑллӑхпа туллин усӑ курма пултараҫҫӗ. Яш-кӗрӗм интернет урлӑ Ютуба тухса тӗрлӗ онлайн-урокпа тавракурӑма анлӑлатать. Цифра экономики программӑна социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 480 объекта кӗртнӗ. Цифра танмарлӑхне татса парасси федераци проекчӗпе республикӑри тепӗр 14 яла кӑҫал кӗркунне интернет ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Николай Скворцов.